Jotono phung kaham. Miya hor thangnai go toma toma wngkha, norokno ang kisa phunuk muchungmani. Miya horni nokbaro belai no khoti wngbaikha chini para o. Nok rok baksa khukjak baikha. Tei ani khe toma toma khoti wngkha ang kisa phunuknai. Ono bera pora no ani miya phano bera hwnkhe teibo ani nok hayama ja. Nok hayama miya phano oro tin ni kali roi ma tongkha. Teibo mai dui ha khe goro paiha. Mai. Mai kwrwkjak. Hwnkhe oro buphang waphang kwbangma segun kaijak. Oro segun kaijak hino ganda go. Omo khe chini jaga ya bini jaga. Hwnkhe oro thung buphang kosok mang singkhe miya phano hor 11ta ni khe muktwi se manliya thumaliya. Buphang rok bainai hwn. Buphang thung kosok borma si. Oro nok hwn. Bagwi sijak no hwnwi. Tamo hwnmale ami aphuru bus aphuru segun kaisa baikha. Segun baijak. Je chini oro ani buthugo no nokbar komla dulja hana hwnwi. Masa, masa wngo. Tei oro ni aswk kotorma swlaiwi. Omo khe moso bwrwng se ang mwktwrwi manya wngwi tamo ang twi bwkha nok. Hwnkhe le omo kotorma se. Waban. Waban omo gorokmani. Hwnkhe le oro twi no tojak kirigwi tei nokbar bo ang to khithoma nokbar o. Nokbar khithoma hwnkhe. Or jaga miya phano ang ani wok no muthumani do. Or jaga muthugo age phano hinkhe miya khe ang ani Isor no ano dagi khana ani wok no twlang thang aga khai di hinkhe ang twlang thang khai kha. Or jaga ani wok khe le. Oro wok nok tangjak bwsa tei or jaga no ang hala ha. Haikhe se ani wok derai yok sugwi. Hingke nari hingka nai hingke thung. Eko janja jaga hinwi hai kaiphi bai laha, buini nok rok gana gini hinwi tei wansuk nai hinwi kwrwi. Hai ani jaga ang kai laha, ang tei himani hingke nok bai gana rok buphang kebo ta kai bai jadi, ang tabuk nono sajago. Ani hwnle pura no khoti wngphuru khe, je khoti wngwi bobo soya rok phano wngwi mano. Khe miya phuru bari hai pura thangjak hingke tin to hai hor. Hor gosi ani gandani, ani mami rokni nok hai, oro borok nok gantini hai tin chra chra khlai khe hai. Obong thang tong khe ang bo ani no nai ni ma se ani bo lasa lanwi hai kaktwi kaktwi tong khe bo bono oro bachai tok hai haino khili bai. Hingke pura bagan digi rok, amo eko bagan digi rok khoti wngnai. Wngma aswk nokbar komla dorma duljago ba amo wngnai. Hingke o twi bo ganda khe thangnai bosor 2021 bisi o ani nok o hala jora amo jora kaila hantwi. Hingke yang kaiya o se omo twi laigwi. O yang kheto tongo, kheto khe yang buini kaigra gwi. Aphano ani o khe twi kama ya, yang di khe kisa thenglai ba. O twi khe kisa kaila ha. Hingke bosok bwrwng nang amtwi khe ma bugijago. Hingke nok rok bo bui hai. Paka rok bo tangjak maya ba. Nokha haya salang kheno. Hingke nok ba ni to ang belai ni kiri. Kirimani bisingtwi no omo twi no biya pha horo no baijak khe nukgo ha, segon bo baijak khe nukgo ha khe ba. Tei no tei riwi mwktwi rw manliya ang miya hor 11ta ni simi mane 1ta jora ang je nokbar sariya sak ma tongla ha. 2 ghonta, 2 ghonta nokbar dorok khe rwla ha. Je ang simani jara. Oro khe ang musuk mani musukno. Ang tongmani ani o purana tin no gari o phano gari sugma bo. Norok hai ma jaga si, tei no omo tei khe ma tong khe, belai no ang bucharo kwrwi ya. Main khe ang o segon, boni no twi ang miya phano mwtwi manya, ang bai di nok di sinjak no. Ero to khaka bai ya. Miya phano ang nok no mano. Berajak bono rwgwi hai jora hai. Nugwi mankha na oro bo, oro bo baijak. Hai se ma, oro bo ya, thani ga adoro khe nokbar komla oro. Nini vlog video aswk se thung, hingke tabuk chwng watwi ni bisingtwi phano tabuk nasingjak mano. Hingke watwi hingke tangmaya khana phano watwi tabuk jora le kwrwi ba. Hingke chwng laika sibui, ano phunuk.